Alhamdulillah, para masyayikh, para kiai, para mustami'in, para asatid sè sanget abdhina amolja'aghin. Sè parlo digarisbawahi è dhâlem hikmah sè 26 ka'dinto, dhâbuna Syekh Ibnu Athaillah As-Sakandari, "Ma tawaqqafa matlabun anta thalibuhu bi rabbik." Nèka sè parlo digarisbawahi, apa yang kau minta tidak akan meleset apabila mintanya kepada Allah. Nèka sè parlo digarisbawahi. Sè nomer dua, "Wala tayassara matlabun anta thalibuhu binafsik." Apa yang kau minta tidak akan tercapai, tidak akan mudah tercapai apabila engkau memintanya mengandalkan dirinya sendiri. Nèka sakèng tawadhu'en Syekh Ibnu Athaillah As-Sakandari dâ' ka Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apa yang kau minta pasti tercapai, akan mudah tercapai bila memintanya kepada Allah. Dan apa yang kau minta tidak mudah tercapai selama memintanya mengandalkan dirinya sendiri. Nèka hikmah sè nomer 26. Moga-moga hikmah sè pandâ', tapè bisa dijabarkan sareng amal kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ, terutama keyakinan di dalam beramal sehari-hari, terutama di dalam kita berkhidmah di thariqah Sadziliyah ka'dinto otabâ thariqah-thariqah sè laèn. Saka'dinto mungkin kesimpulan dari hikmah sè nomer 26. Acara sè nomer tello' èngghi ka'dinto tanya jawab. Mungkin dari para ustad, para santri, mahasiswa, otabâ alumni sè hadir neng sèyang mangkèn, otabâ para kiyaè bâdâ sè ètanya'aghina. Nèka bâdâ Hadratus Syekh Kiai Haji Dahlawi, ya, ajunan-ajunan sadhâjâ, bâdâ Kiai Mauridi, bâdâ Kiai Zainullah, bâdâ Kiai Haji Abdul Basit. Insyaallah salèng bhânto kaangghuy ajâwâb è dhâlem tatanan berthariqah otabâ bertasawuf, ngèrèng bâkto kaator. Manabi bâdâ sè atanya, mik ampon tersedia. Mik, odi' mik, ya. Ngèrèng bâkto kaator. Pertama, tello' penanya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nyo'on èdhi kali. Saka'dinto, Kiai. Ngajhi hikam sè samangkèn ka'dinto padâ bân sè tokol ka'dinto. Arassa padâ bân sè tokol karena tentang keinginan-keinginan dhunnya sareng akhèrat ka'dinto. Bânnya'an sè ruwet tentang thalibud dunya ghi' bhuru ka'dinto. Napana polè tentang pangkat. Mator cangkolang ka'dinto, Kiai. Sè hadir ka'dinto sadhâjâna pangkat jâ-rajâ. Bâdâ ketua AKPAI Bhângkalan, ketua PGRI, kepala MA, kepala SD itu bânnya' sadhâjâ. Èngghi, ka'dinto padâ bân sè tokol manabi ngajhi hikam samangkèn ka'dinto. Ka'dinto abdhina nyo'ona solusi tentang pemisahan ka'dinto, ya. Saompama ngamallaghi hikam ka'dinto, è dâlem kabâdâ'ân berpangkat ka'dinto, karna kesibukan setiap arèna tantona lebbi bânnya' neng kantor otabâ neng roma sè èghâbây kantor saka'dinto. Kènto abdhina nyo'ona solusi pemisahan cara untuk lebbi semma' dâ' tasawufah kènto kadhi ponapa. Kènto sè nomer sèttong. Nomer dua, mator cangkolang kènto, Kèyaè, tentang kholwat, tentang kholwat Syadziliyah. Ghi' dhimèn, abdhina alumni ka'dinto, Kèyaè, abdhina alumni Al-Hamidiyah Sen-Asen, santrèna Mbah Kèyaè Zarkasyi, santrèna murabbi Kèyaè Abdullah Dahlawi. Ghi' dhimèn Mbah Kèyaè Zarkasyi ka'dinto adhâbu dâ' santrè seppo, dâ' santrè sè ngodâ. Budiyân, Cong, è dinna', engko' mon la bânnya' ikhwan, engko' ta' tao pèssè, maka dinna' ikhwan aèbuwân. Aèbuwân bânnya', kèng engko' ta' kennal pèssè. La anèka bânnya' èdhâbuwâghi dâ' santrè kaomma bân santrè èngghi sè samokona. Kènto, insyaallah, karna ka'dinto ghi' bellum kènto kadhi. So, ompama kèng para' manabi akholwat, karna kènto sadhâjâ Habib Syadzili ampon èbai'at, mungkin bânnya' sè ngamallaghi wirdul am jhughân, kènto manabi cuman kurang satu langkah saja, hanya kholwat ka'dinto. Saompamana dâri ka'dinto bisa ngèrèng otabâ bersama kalabân Habib Syadzili Bhângkalan, otabâ kebijakan pondok pesantren marabu Syekh Amin misalnya. Kènto arebbhân alumni molaè dhimèn ka'dinto. Sesuai dhâbuna Mbah Kèyaè, budiyân, Cong, mon dinna', anapa terros dhâbu? Kènto ikhwan la èbuwân dâ' sanèka. Dhâbuna ghi' dhimèn ka'dinto. Insyaallah kadhiyâ para' kènto. Kènto sè nomer dua. Sè nomer tello', kènto tentang hal laèn ka'dinto, Kèyaè. Kèng bâdâ nek-onek sakonè' tentang Dajjal ka'dinto, Kèyaè. Dajjal. Cèpon Dajjal, cèpon bhâr-kabhâr di luar-luar ka'dinto, Kèyaè. Enten ta'an mereka. Cèpon bhâr-kabhâr luaran ka'dinto, Dajjal bangkit, Dajjal para' bangkit, Dajjal, nèka abdhina coma nyo'ona penjelasan tentang Dajjal, manabi lo' bangkit pagghun èokom èngghi. Manabi bangkit kadhi napa persiapan tentang keimanan-keimanan sè menurut hikam sè ghi' bhuru ka'dinto. Karana è ka'dinto, sè ngajhi ka'dinto bânnya'an sè sibuk tentang tugas kantoran ka'dinto. Mator sakalangkong, korang lebbi nyo'on pangampora. Akhiran, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nèka pertanyaanna orèng sèttong, kèng pertanyaanna tello', ta' èngghi? Èngghi. Pola bâdâ polè, ngèrèng. Nèka dhimèn. Èngghi. Èngghi, sè pertama, di dalam, èngghi, ca' singkat, dâ, neng dunia milenial ka'dinto, bagaimana kita bertasawuf, kan saka'dinto, ta' èngghi? Nèka secara garis besarnya, neng dunia akadhi mangkèn nèka, masih bisakah kita bertasawuf dan bagaimana caranya kita bertasawuf, kan saka'dinto? Kan lo' mungkin bisa lepas dari HP, lepas dari sadhâjâna, kan? Nah, nèka terus bagaimana kita bertasawuf, kan saka'dinto? Mangkèn sè nomer dua, sè nomer dua ka'dinto, kaulâ nolong ajâwâb, karena tentang kholwat, abdhina ampon tahadus bin ni'mah ampon dua kalè ngèrèng kholwat. Èstona neng Madhurâ nèka sè la ampon kèngèng èdhi kaangghuy abâdâ'aghin kholwat. La ampon kèngèng ijazah bisa mentransfer Ismul A'dham dâ' ka morèddhèpon nèka bâdâ tello'. Sèttong Kiai Haji Thoifur Ali Wafa. Sè nomer dua Kiai Haji Abdul Wahab Jazuli. Terros Kiai Haji, Raden Kiai Haji Fahrillah Ashol. Nèka sè la ampon bisa mentransfer Ismul A'dham dâ' ka morèddhèpon. Nèka kaulâ nyaksè'è dhibi' è bâkto pengangkatannya. Pengangkatannya ka'dinto è bâkto bâdâ acara pengukuhan mursyid neng è Ambunten Sumenep. Nèka tello' orèng ka'dinto, tello' olama ka'dinto sareng Syekh Amin èangkat bisa. Dhâddhi, ompama Alhamidiyah abâdâ'aghina kholwat, èngghi kodhu ter-pènter Kèdah Lawi ngarayu Raden Kiai Haji Fahrillah Ashol, bisa napa bhunten? Karena bâkto kholwat ka'dinto, saarè samalem harus dihadiri seorang mursyid dua kali. Ètarbiyah panjhennengngan. Bân salama 3 arè ta' kèngèng panjhennengngan ngèng-dungèng, walaupun hanya satatangghâ'ân dâ' nèka nèka, ta' kèngèng. Hanya murni adzikir. La ka'dinto mon ta' èbimbing sareng mursyid, bâdâ dhâng-kadhâng bur-nyalabur bâr-salèbâr. Toman bâdâ nèka neng bâkto kholwat nèka kodhu kalowar adzikir katanèyan dâ' nèka. Allah, Allah, aduh, na'-kana' binè' padâ anu kabbhi, padâ napa ka'dissa'? Padâ, aduh, anapa nèka? Akhirnya ketika bi' Syekh Amin ètegghu' dâdâna, langsung cellep polè. Ah, nèka mangkana berthariqah tanpa guru kadang masuk ke bisa menjadi sesat. Berthariqah tanpa guru. Mangkana, thariqah nèka mon sè mu'tabarah mesthè andi' ghuru sadhâjâ sampè' dâpa' dâ' Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Rijalus sanad sè bâdâ neng Sadziliyah ka'dinto. Abdhina malemma ngetik, èpadhâddhi salèmpèr, kèng malè lo' nya'-bânnya' lèmpèran. Nèka sè lèbât Syekh Sa'duddin. Lèbât Syekh Abdul Qadir Al-Jailani. Karena Sadziliyah nèka bâdâ duwâ', para jemaah sadhâjâ. Bâdâ Sadziliyah Qadiriyah, bâdâ Sadziliyah Alawiyah. Manabi Sadziliyah Alawiyah ka'dinto ta' lèbât Syekh Abdul Qadir Al-Jailani. Lèbât Faqih Muqaddam. Tapè manabi Qadiriyah lèbât Syekh Abdul Qadir Al-Jailani. Beliau guru kita Kiai Haji Dahlawi Sarkasi nèka Qadiriyah. Bân rata-rata sadhâjâ ka'dinto Qadiriyah. Lèbât Kiai Haji Nawawi Abdul Jalil nèka Qadiriyah. Nah, nèka sekilas tentang masalah kholwat. Lah nèka bisa, ompama kan nèka ento nèka la ampon bânnya' sè abai'at, terutama dâ' Murabbi Ruhina Syekh Nawawi Abdul Jalil, ka'dinto ampon muslimat bhâreng kè'-lakè'èpon para kiai nèka la ampon bânnya' sè abai'at, dan nèka bisa panjhennengngan abâdâ'aghin kholwat neng ruang tertutup, tapè neng ruang tertutup, nèka harus bisa marabu mursyid. È dâlem 3 arè ka'dinto, pagi sebelum subuh, pas malem ba'da isya. Nèka biyasana jadwal manabi kholwat. Èngghi tergantung beliau bagaimana merayu Raden Kiai Haji Fahri. Tapi beliau nèka, "Kaulâ engko' salama ghi' bâdâ Syekh Amin, ko' ta' bângal engko'. Berrâ' palèng berrâ'ân. Berrâ' palèng berrâ'ân." Ya, jhâ' la nyamana èngghi nèka la ampon la maso' dâ' tatanan rohani sampèyan. Sè dhohir saos dhâng-kadhâng kita tidak mampu kan saka'dinto dhâbuna beliau. Napa polè la urusan-urusan rohani. Ghi, tapè mon beliau kasokan, nèka anugerah yang paling besar bagi kita. Pas termasuk dzurriyyah Syekhona Kholil sè mengkholwat panjhennengngan, duh, luar biasa ka'dinto. Ah, nèka tentang masalah kholwat. Untuk sè duwâ', masalah Dajjal, ngèrèng dâ' salèrapon sè molja bâkto kaator. Iyâ, mangkèn la sambung lagi. Rabu para jemaah sekalian sè bhâdhân kaulâ molja'aghi. Pertanyaan pertama tentang bertasawuf. Ka'dinto kesibukannya macem-macem. Bâdâ sè dhâddhi ghuru, bâdâ sè dhâddhi kepala madrasah, bâdâ sè dhâddhi napa, dhâddhi napa saos nèngghi. Bahwa kita harus tahu, ibadah itu bukanlah sekedar di saat kita ada di masjid, di saat kita sholat, di saat kita berzikir. Bukan hanya itu beribadah. Tapi bekerja adalah ibadah. Ya, bekerja itu adalah ibadah. Menjadi kepala sekolah itu adalah ibadah. Menjadi apa pun adalah ibadah. Dhâddhi, dhimèn nèka bâdâ sala sèttong orèng pernah neng masjid ta' lè-molè. Ibadah tok neng masjid. Sèyang apasa, malem tahajjud nèka. Dhâddhi èssèna apasa, èssèna adzikir, pokok èssè ibadah terros. Nèka bâdâ orèng enga' nèka. Lalu bâdâ nabbhi, nabbhi. Nèka carèta sebelum Nabi Muhammad. Bâdâ nabbhi nèka entar atanya. Sèdhâ ibadah tok neng dinna', èngghi Nabbhi. Terros èdhâ mon ngakan dâri sapa? Kaulâ ghâdhuwân tarètan alako neng è pasar. Nèka sè ngèrèm kaulâ. Sè ngèrèm kaulâ ka masjid. Ngèrèm dhâ'ârân dâ' kaulâ. Pokok odi' kaulâ pon lè tangghung ka'dinto. Maka apa jawabannya Nabi ini? Jawabannya, "Akhuka a'bad minka." Bahwa saudaramu yang ada di pasar itu pahalanya lebih besar daripada kamu yang duduk di masjid ini. Ini kan kunci dalam kita bertasawuf, bahwa apapun pekerjaan kita itu tidak menghalangi kedekatan kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nomor sèttong, sampèyan nè dhâddhi kepala sekolah, napa polè? Sampèyan diberi kesempatan untuk andil oleh Allah, napa? Mensyiarkan agama Islam. Ngurus masalihul muslimin. Dhâddhi kalèbun ngurus maslahat rakyat. Panèka ghânjhârân palèng rajâ nèka. Jadi orang beribadah itu di mana pun. Bahkan orèng sè èkoca' muwahhid nèka, orèng sè èkoca' abid nèka, abid nèka tingkatan tasawuf palèng bâbâ. Orèng sè malolo ibadah dâ' Ghustè Allah Ta'ala. Ternyata ini adalah tingkatan yang paling bawah. Tingkatan teratas itu, tasawuf itu ada pada orang yang ada pada imam. Imam dalam artian dia adalah pemimpin, dia adalah penguasa. Itu ibadah tertinggi. Ibadah kaulâ bi' sampèyan nèka jhâ' bhândhingngaghi bi' ibadahna Pak Jokowi sampèyan. Dhâ nèka. Mangkana nèng jhi'-bâjhi' ghâllu dhâ' presiden nèka. Alako dhiddhi' nèka, wuh, ghânjhârân cè' rajâna. Karena panèka ngurus maslahat ummat. Bân Allah Ta'ala nèka adhâbu, "Inni ja'ilun fil ardi khalifah." Bahwa memang yang menjaga kemaslahatan umat di dunia ini, di muka bumi ini, dia adalah ibadah tertinggi. Kanjeng Nabi nèka risalahnya itu dua. Risalah yang dibawa oleh Nabi. Jadi ada Nabi itu sekaligus sebagai imamah, sebagai imam. Beliau sebagai pemimpin dalam urusan masalihid dunya. Yang kedua, beliau adalah sebagai pemimpin dalam urusan agama. Lah, nèka mangkèn, nèka orèng dhâddhi Pak Camat, dhâddhi kalèbun, dhâddhi napa saos, itu ibadah yang luar biasa. Jangan ditukar dengan, "Wah, engko' arè ngurus rakyat tèttong, engko' neng masjid bhâi." Lah, nèka rajâna ghânjhârân sè ngurus rakyat, ètèmbhâng sampèyan nèka. Karena apa? Karena ibadah al-muta'addi khairun min ibadah al-qasirah. Ibadah yang ibadahnya ini bermanfaat kepada orang itu lebih baik daripada ibadah yang hanya bermanfaat kepada dirinya sendiri. Dhâddhi kèyaè nèka ibadah nèka. Karena mulang orèng, mulang rakyat. Dhâddhi ghuru, oh, ibadah. Sampèyan entar ka pasar, èngghi ibadah nèka. Nèka lebbi rajâ ètèmbhâng ibadahna sampèyan sè neng è masjid. Coma kalèrona nèka ghellâ' kissa. Setirra nèka setir senneng dhunnya, la nèka sè kalèro. Setirnya hawa nafsu. Kalau setirnya berangkat, kamma sè entar ka pasar, lako apa, nyarè pèssè sè halal. Oh, nèka luar biasa nèka. Mon ngoca' niyatta nyarè pèssè sè halal. Pèssè sè halal, èdhâ'ârraghi ka rajina, èdhâ'ârraghi ka pottrana. Nèka sanapa ibadah nèka, ampon. Dâ' nèka. Dhâddhi carana mèkkèr nèka mangkèn jhâ' mèkkèrra dhunnya. Sampèyan dhâddhi kepala sekolah, ngurusi sekola'an, dâ' remma sekola'an nèka maju dan bagus. Nèka, oh, nèka ibadah nèka, jhâ' nèka ibadah. Dhâddhi, "Man sanna sunnatan hasanatan." Tibâne pas ibadah niku kodhu adzikir tok sampèyan. Sampèyan mon adzikir tok sèngko' ta' patè bârâs sampèyan nèka. Ka bârâ' nyambi tasbih tok nèka. Ka tèmor nyambi tasbih. Oh, pola ta' patè bârâs orèng jhughân dâ' nèka. Ampon sampèyan nèka tennang. Mangkat sekolah, mangkat dhâddhi kepala sekolah, mangkat ngajhâr, nèka ampon niyat, "Ya Allah, kaulâ nèka niyat ngajhâri ommat." Ini adalah bagian dari risalah Rasulullah, yaitu mencerdaskan manusia fi masalihid dunya wa masalihil akhirah. Nèka. Nèka Ca'èpon ulama ghi' nga' nèka, mangkana Nabi ta' ghi' dhâddhi presiden. Nabi kan presiden. Marè Nabi dhâddhi presiden nèka afdhalus sahabah. Nèka Abu Bakar. Abu Bakar pola ngètek ta' endâ' soro dhâddhi presiden. Wah, enjâ' engko' urusan presiden, urusan dhunnya jhâ' engko' anu, ibadah tok. Enten, justru Abu Bakar ini mengambil alih kepemimpinan di saat itu yang sedang diperebutkan oleh kaum Ansor. Wah, rè bahaya. Abu Bakar tampil merebut kepemimpinan ini. Dhâddhi, nahnu, napa? "Nahnul umara wa antumul wuzara." Itu katanya Abu Bakar. Sayyidina Umar afdhalus sahabah, afdhalun nas ba'da Rasulillah nèka Abu Bakar, tsumma Umar. Umar ghi' dhâddhi pemimpin. Tsumma Utsman, ghi' Utsman dhâddhi presiden. Tsumma Ali, ghi' Sayyidina Ali presiden. Napa sibuk bi' ngajhi tok ta' harus ngurus umat? Bhunten. Dhâddhi ngurus umat, ngurus keluarga, itu adalah ibadah kepada Allah. Orèng lakè' lagi dalam lingkup kecil, dhâddhi kepala keluarga, itu adalah ibadah yang paling besar. Mangkana sampèyan nèka neng po'-compo' nèka pèpèlak sampèyan nèka, nèka dhâddhi ibadah sadhâjâna. Mon sampèyan pèlak. Rajul yang baik, katanya Nabi, itu adalah dhahukan idza walaja, sakutan otabâ sakitan idza dakhala, akilan ma wujida. Nèka orèng kepala keluarga yang baik. Dhahukan, orang yang banyak bergurau, idza walaja, di tengah-tengah keluarga. Oh, sampèyan bi' binèna aghâjâ'ân, sampèyan bi' pottrana aghâjâ'ân, jhâ' pacè' reng-kerreng maghâ ka binè ta' ghi. Adâ' binèna ghi kodhu toro', kodhu dâ' nèka, kodhu dâ' nèka. Nèka bânnè orèng lakè' sè teppa' nèka. Justru dhahukan. Di tengah-tengah keluarga dia selalu bahagia. Aghâjâ' dâri. Adâ' sè kabâlânjhâ, oh, la aghâjâ' dâri. Aghâjâ' dâri. Sakitan idza kharaja. Di saat dia keluar, dia itu banyak diam. Dhâddhi mon neng luar ta' patè bânnya' aghâjâ'. Nèka orèng lakè' sè bagus sebagai pemimpin. Akilan ma wujida, dia makan apa adanya. Nèka akilan ma wujida. Dhâddhi korang kopina ta' ollè ghighir ka binè, dhâ nèka lho. Dhâddhi sampèyan nèka mon mangkèn sabhâligghâ, mon neng luar aghâjâ', mon dâpa' ka roma, wah, cè' kerrèngnga ka binè, ka ana' cè' kerrèngnga. Nèka bânnè tipe orang laki yang baik. Orang laki yang baik, kata Nabi, adalah dhahukan idza walaja, sakitan idza kharaja, akilan ma wujid. Dhâddhi bâdâ kènto, tasawuf nèka bâdâ dâlem atè. Di mana pun Anda, entar ka sabâ sampèyan nèka. Sabâ nèka lho, alako sabâ. Ghânjhârânna rajâ, para rabu. Orèng atanè, saghulâ rajâ ghânjhârânna, mon èkèr-pèkkèr, mon ghellem kèr-mèkkèr. Sampèyan mon tadâ' rèng tanè neng è dhunnya nèka, orèng ngakan napa torè? Berarti orèng atanè nèka sudah napa? Ikut andil memberikan makan orang yang banyak. Ghân atanè nèka. Orèng tokang jhâi', wah, mon tadâ' tokang jhâi', orèng nèka abhângkang kabbhi. Pas sadhunnya adâ' rèng ghellem ajhâi'. Dhâddhi tokang, dhâddhi napa saos nèka? Sè penting berangkat dari hati yang karena Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dhâ nèka. Terus yang nomor dua, èngghi la èdhâbuwâghi ghi' bhuru. Setelah nomor dua nèka usulan sopajâ bâdâ khalwat nèka. Yang ketiga, Dajjal. Ah, Dajjal nèka. Nèka kateppa'an jhughân nèka, nèka kateppa'an. Kaulâ malem nèka maca kètab nyamana Risalatu Ahlus Sunnah wal Jamaah. Karanganèpon Syekh Hasyim Asy'ari. Nah, nèka èkarang sareng Kyai Hasyim Asy'ari, pendiri NU. Nèka ngarang kètab nyamana Risalah Ahlus Sunnah wal Jamaah. Neng Risalah Ahlus Sunnah wal Jamaah nèka neng bab akhir termasuk alamatus sa'ah. Tanda-tanda kiamat nèka adalah khurujud Dajjal, keluar Dajjal. La Dajjal nèka pasèra? Syakhsun bi ainihi. Ini madhabu Ahli Sunnah wal Jamaah. Dajjal nèka lakar bâdâ orèng, dhâ nèka. Dajjal ini bukan sifat, bânnè sifat Dajjal. Tapè lakar orèng, syakhsun bi ainihi. Lakar bâdâ budiyân orèng sè Dajjal nèka, dhâ nèka. Lakar Dajjal nèka bâdâ orèng. Nèka Dajjal. Lo mangkèn Dajjal nèka Ditafsiri bermacam-macam. Ta' ènggi, ètafsiri cem-macem, bâdâ orèng ta' ghenna, "Wuh, Dajjal jiyâ koca'." Lakar la jiyâ Dajjal. Bâdâ nafsiri Dajjal Amerika. Bâdâ sè nafsiri Dajjal nèka Cèna, bânnya' nèka. Bâdâ sè tafsir ènggi antik-antik Cèna koca', "Wah, Dajjal, Dajjalu hadza zaman," koca'. Arè Dajjal zaman. La nèka menurut paham Ahlus Sunnah wal Jamaah, ta' ollè ètafsirin enga' nèka. Bâdhi Dajjal ka'dinto syakhsun bi'ainihi, ghi ka'dinto lakar bâdâ Dajjal budiyân. Bahwa sa'ah nèka tidak akan muncul, tidak akan terjadi kecuali setelah beberapa hal yang disebut dalam hadis. Di antara sè èsebbhut nèka Dajjal. Nah, mangkèn Dajjal nèka diberi kemampuan oleh Allah. Diberi kemampuan bisa maodi' orèng matè, bisa masubur tanaman. Tanaman kerrèng bi' Dajjal nèka pasubur bisa. Diberi, tapi godaan untuk ibtalallah, ibadahu, Allah memberi cobaan kepada manusia di saat itu dengan Dajjal. Tapi akhirnya Dajjal nèka akan dibunuh sareng Nabi Isa. Mari Dajjal nèka mangkèn Nabi Isa toron. Nabi Isa toron baru nèka memberantas Dajjal. Sampèyan ngèjhâllingngaghi neng YouTube, neng napa, dan nèka pas bâdâ orèng ca'-ngoca'in Dajjal, nèka ghi' berarti nèka lopot. Nèka bukan paham Ahlus Sunnah wal Jamaah. Bisa ètèngalè neng Risalah Ahli Sunnah wal Jamaah. Ghi, pon, ghi. Mungkin bâdâ dari para masyayikh nambahin. Mungkin Ki Abdul Basit. Ki Zainullah. Ki, alhamdulillah. Syekh Amin ka'dinto pernah ècabisin durriyana Syekhona Kholil è bâkto ghi' pandemi ka'dissa'. Ghi' è bâkto palèng mara'an Covid. Dhika nè Mekka nèko total, total ta' bisa madâ' ghimma. Sedangkan beliau ka'dinto kan iqamah namongan. Tiap taon nèka harus major sanapa polo juta dâ' nèka dâ' ka kerajaan Saudi. Beliau kan jhughân ta' ghâdhuwân pangghâliyân, ghi' kèng la adzikir, molang karo sè ka'dinto. Lah nèka èparèksanè, termasuk sè marèksanè nèka guru kita. Kadhi ponapa kabâdâ'ânna ajunan è dâlem kabâdâ'ân akadhi ka'dinto? Èjâwâb santai jâwâbbhâ. Apa yang membuat kita bingung selama kita bersama Allah? Nèka jâwâbbhâ singkat, ya. Apa sih yang membuat kita bingung di dunia kalau kita bersama Allah? Makanya beliau nèka, kaulâ kan, mon bâdâ neng Indonesia nèka mungkin tidak pernah berpisah dengan beliau, ka' kamma asaos. Beliau ka'dinto dhâbuna namong sèttong, "Ilahi anta maksudi wa ridhoka matlubi." Namong nèka, tok. Ka' kamma asaos. Alèngghiyâ, "Ilahi anta maksudi wa ridhoka matlubi." Ngènoma, "Ilahi anta maksudi wa ridhoka matlubi." Adhâ'âr, pokon sadhâjâ masanga rasop. Karena kaulâ sering masangaghin rasop, èngghi nèka dhâbuna. Mangkana, baik yang jadi pegawai, yang jadi nèka, nèka, empon. Berangkat dari compo', "Ilahi anta maksudi wa ridhoka matlubi." Èntar dâ' kalakowan, sè aberri' kalakowan Allah Ta'ala, sè aberri' penghasilan Allah Ta'ala. Apa yang membuat kita bingung? Kan sè ka'dinto. Karena sadhâjâ nèka ampon la èangghep tujuan utama kita adalah Allah dan yang diharapkan kita adalah ridhonya. Nèka dhâbuna Syekh Abu Thayyib Ahmad Amin Ibnu Syekh Sa'duddin bin Muhammad Salim Al-Murad. Kadhâng beliau nèka kèng sè cè' nampa'an dâ' dhân kaulâ è bâkto neng Bangka Belitung. Bangka Belitung padam sekitar 5 jam. 5 jam nèka padam. Beliau nèka mon ta' asian ta' bisa. Ta' kowat ka panas. Akhèrra neng Bangka Belitung ka'dinto AC matè sadhâjâ. Lah nèka pas dhâri ta' kowat panas, keluar dari kamar, entar ka ngantenganna anu, ka ngantenganna tanèyan. Langsung dâ' nèka. Jhâ' ca' Madhurâ, "Ghustè, kaulâ ta' kowat. Ta' bisa konsentrasi dâ' ajunan mon dhân kaulâ panas akadhi ka'dinto." Lah nèka pas ojhân toron sampè' AC, sampè' listrik nèka odi'. Sampè' Kè Fahri nèka nyaksè'è dhibi', Kè Sam'an jhughân nyaksè'è è bâkto nèka. Pas molar kabbhi ca-kanca nèka. Bi'-dhibi'ân neng è tanèyan nèko, bâkto panas ka'dinto. Dhâddhi sè dhâbuna Kè Pèrèng, "Abdhina ta' kowat adzikir dâ' ajunan mon kabâdâ'ân kadhi ka'dinto, anu. Mèkkèrè panas." Langsung mendung, langsung pas ojhân è bâkto nèka jhughân. Nèka mon lakar la, napa ka'dissa', lakar la semma' dâ' ka. Mangkana, setiap gerak-gerik beliau nèka, kaulâ ta' toman ta' mèreng, "Ilahi anta maksudi wa ridhoka matlubi." Nah, nèka amalla orèng Sadziliyah. Nah, nèka dâ' para ca-kanca, para ikhwan sadhâjâ, para kèyaè, pantes nèka diamalkan. Abhâjângnga, "Ilahi anta maksudi wa ridhoka matlubi." Sadhâjâ ka'dinto, apa yang membuat kita bingung manabi bersama Allah Subhanahu wa Ta'ala? Nèka mungkin yang terakhir, karena tadâ' polè lagi pertanyaan lagi. Tadâ', sambil kita ngantos guru kita Raden Kiai Haji Fahrillah Askhol. Kita Sarafal Anam, ghi. Sarafal Anam, dâ' salèrèpon sè molja, Hadratal Mukarram Kiai Abdul Qadir, bâkto kaator. صلى الله على محمد، صلى الله عليه وسلم. صلى الله على محمد، صلى الله عليه وسلم. صلوا على النبي محمد. يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك. يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك. أشرق البدر علينا فاختفت منه البدور، مثل حسنك ما رأينا قط يا وجه السرور. يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك. أنت شمس أنت بدر أنت نور فوق نوري، أنت إكسير وغالي، أنت مصباح الصدور. يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك. الخافقين. يا مؤيد يا ممجد، الله الله، يا إمام القبلتين، يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، الله الله، صلوات الله عليك. من رأى وجهك يسعد، يا كريم الوالدين، حوضك الصافي المبرد، الله الله، وردنا يوم النشور. يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، الله الله، صلوات الله عليك. شيخنا ولي الله محمد خليل البنقلاني، معلم القرآن والشرع بمعهد الدين الدمغاني. شيخنا ولي الله محمد خليل البنقلاني، معلم القرآن والشرع بمعهد الدين الدمغاني. ما رأينا العيش حنت بالسرى إلا إليك، والغمام قد أظلت، والملا صلوا عليك. شيخنا ولي الله محمد خليل والشرع بمعهد الدين تمام. أفضل النبي نبي محمد، أفضل القرآن الحمد لله، أفضل الليل ليلة الجمعة، أفضل الذكر لا إله إلا الله. أفضل النبي نبي محمد، أفضل القرآن الحمد لله، أفضل الليل ليلة الجمعة، أفضل الذكر لا إله إلا الله. عندما اشتد المحامل وتنادوا للرحيل، جئتهم والدمع سائل، قلت قف لي يا دليل. أفضل النبي نبي محمد، أفضل القرآن الحمد لله، أفضل الليل ليلة الجمعة، أفضل الذكر لا إله إلا الله. الله، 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 ربنا. الله، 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 حسبنا. الله، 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 سيدنا. ربي واجمع بالمدينة شملنا. ربي واجمع بالمدينة شملنا. الله، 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 ربنا. الله، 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 حسبنا. الله، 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 سيدنا. ربي واجمع في المدينة شملنا. ربي واجمع في المدينة شملنا. أغثني وأجرني وأجرني يا مجير من سعير السعير. يا غياثي يا ملاذي، يا ملاذي في مهمات الأمور، الأمور. ربي واجمع في المدينة شملنا. الله، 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 ربنا. الله، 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 حسبنا. الله، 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 سيدنا. ربي واجمع في المدينة شملنا. ربي واجمع في المدينة شملنا. غفار الخطايا والذنوب الموبقات. أنت ستار المساوي ومقيل العثرات. صلى الله عليك يا نبي. صلى الله عليك يا رسول، يا جد الحسن والحسين. صلى الله عليك يا نبي. رب فارحمنا جميعا وامح عنا السيئات. رب فارحمنا جميعا بجميع الصالحات. صلى الله عليك يا نبي، صلى الله عليك يا رسول، يا جد الحسن والحسين، صلى الله عليك يا نبي. وبارك عليه. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، فارحمنا وأنت خير الراحمين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم، واهدنا ووفقنا إلى الحق وإلى طريق مستقيم. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تجعلنا بها من أهل العلم ظاهرا وباطنا وتحشرنا بعبادك الصالحين في دنيانا وأخرانا وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم ببركة الشيخ عطاء السكندري اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما وتفرقنا من بعده تفرقا مباركا معصوما، لا تدع فينا ولا منا ولا معنا شقيا أو مطرودا أو محروما. اللهم يا ميسر كل العسير، يسر لنا كل العسير، فإن تيسير العسير عليك يسير. اللهم يا فتاح، افتح علينا فتوح العارفين، فقهنا في الدين، واجعلنا من العلماء العاملين. اللهم يا نافع، انفعنا بما علمتنا، وعلمنا ما ينفعنا، وأورثنا علما ما لم نعلم. اللهم يا رزاق، ارزقنا علما ينفع في ديننا ودنيانا وأخرانا برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. واختم لنا بكمال الإيمان يا عزيز يا غفار يا رب العالمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. ربنا تقبل منا بسر أسرار الفاتحة.